Курскай уобалас Украинаны кытта кыраныыссалаһа сытар. Бу сыл атырдьах ыйын саҕаланыыта Украина саллааттара олохтоохтору эмискэ сэриилээн киирбиттэрэ. Украинецтар Сурдьа куораты уонна хас да дэриэбинэни ылбыттара. Икки өттүттэн уот кыргыһыылар саҕаламмыттара. Билигин Россия армиятын артиллерията штурмовой биригээдэлэр күүскэ үлэлээн Курскай куораттан өстөөхтөрү биллэрдии тэйиттилэр. Манна саха саллааттара эмиэ бааллар. Ол иһин республикабыт уолаттары кытта сибээс олохтоору эбии тирэх пууну арыйда. Старшина диэн позывнойдаах Нам улууһуттан сылдьар артиллерист саха саллаата биһигини көрсөн биир дойдулаахтарын көрдөһүүтүн ылынан артиллерия хайдах үлэлиирин көрдөрдө. Угломер 56-19. Да, навестись. Наведено, заряжено. Огонь! Выстрел! Хүрбэккэ сыллаахха бэс ыйыгар үс ыйга диэн кэлбитим, онтон ити мобилизация биллэрбиттэрэ, автоматически биһитин уһаппыттара. Ону мин туох да диэн кыһырбаппын, бастаан онтон өйдөммөтөх вопростар бааллар этэ, тоҕо дьиэбитигэр ыыппатылар диэн онтон билим манна кэлэн хааламмыт сулууспалыы сылдьарбыттан ынырыктык үөрэбин. Ыыппыттара буоллар иһин бүттэннэн кэлиэм этэ мин. Манна артиллерист эбиккин дии. Командир орудия должностна. Хайдах барар хадачаҕа? Биир тон пехота кэнниттэн холобура ити беспилоттар разведка сыал биэрэр биһиэхэ. Ол сыалларын биһи уничтожай дии буолахпыт. Пехотаны, техниканы, опорниктары барытын. Туох сыалы биэрбиттэр барытына. Олус элбэх манна дрон баар эбит дии. Дрон хаамай бу манна бу хэригэ дии, аныгы хэригэ дии. Технология сайдан тур. Арҕаа дойдулар бары көмөлөһө олороллор. Кинилэргэ олох бүтэһик моделлаах FPV дроннар, ырыаптар игин ынырык күүстээх. Ону кыайыахха наада. Олор бардын кыайбыт эбит ол кыайыбыт биһиэхэ ынырык түргэнник кэлиэтэ. Пехотабыт саамай страдайдыыр диэн FPV-ттэн, ырыаптан ити барыта страдайдыыр. Холобур ити Хаха эрэ ыытаҕа республика ыытар да сүүнэн манна тыһыынчанан ыытыахха наада. Потому что элбэтиэххэ наада. Требовательно соннук. Ол иһин бу кыра кыралаан барар. Аныгы һэрии диye. Аныгы һэрии, но. Аһаммакка. Аны манна туох эбит биһи кэлэн истэхпитинэ дрон көрдүбүт, ону ытылаатыбыт дии. Ону бу хаха эриттэн дроп аҕалбыккын дии. Бу төһө көмөлөһөрүй? Ото бу көмөлөһөн бөҕө буолла. Бултуур хаан дии. Бултуур хаан, бу бэйэм хаам. Ону бу выпускаабан баран бу хайын дьэ кэлбитим. Бу абырыыр бөҕө буолла. Орудиебытын кине харыстыы перекрывай диибин. Курскай хайысхатынан маны тэҥэ олус элбэх дроннар көтөллөр. Илэ харахпытынан көрөн кыл мүччү куотан таҕыстыбыт. Онон саллааттар сиринэн сылдьар өстөөҕү эрэ кытта буолбакка, күнүстэри-түүннэри бомбалыыр чычаахтары кытта күөн көрсөн иннин диэки кимэн киирэн иһэллэр. Николай Бестинов, Петр Шестаков, Курскай область.